Fumu ikale nenu mukenji mulenga wa Yesu Kristo mufunda kuji Lucas. Mumine matuku ao Maria kujuka kuye Lukasa muchimenga chikwabo cha mujitunga ja Yudea chije nemikuna kubwele imunzubu mwa Zakariase kusekelela Elizabeth kaje Elizabeth umva Maria musekelela nako mwana uva munda mwende kutwajija disamuluka Elizabeth kula tente ni Spiritu Monsanto kwela ijiji kolene ujimutumbisha kumpala kwa bakaji bonso kabiji chimuma cha munda mwebe chitumbisha munyi mujima mwende wa mfumu wanyi muvwe kunji bwalu muvwa amumuje unsekelela mwana ujimunda mwanyi kusamuluka Boshua waja kalenga mujimuita bene byonso biji mfumu mumwambile ne bienzeke bana betu euke mukenji mulenga bamulaba betu abu betu kabiji tutumbisha imfumu tuje mulumi naye lwajivwa mamwetu eklesia uje utupesha chikondo echi chajivwa bwatwetu kumuna mwakutanyila lwendu lwetu lwabwena Kristo kumuna mushindu kai utujini bwakulongolola lwendu lwetu bwakwakijila mupanjishi wavwa mukachi mwetu eujulwa bwakutupikula kubibonso nikutupesha moyo nitwetu basukutanyila bimpe tujimwa kwamba ni jivwa jijijikale ni bitupa binene bibiji chitupa cha kumpala chijichikale jinjila tujituinjila ngani tujituinjila Yesu Kristo eujimwikale mwana wa vijimukulu wa moyo eujuva munkachi mwetu bwakutuleja njila wa moyo bwakutuleja jijinga jatatu wetu wa mujulu bamulaba betu abo Yesu Kristo ujulo munkachi mwetu kena ulo bwa yeye kwenza jijinga jendeto uji ulo bwa kwenza jijinga jaye uji mumutume kivi jimukulu kitatwende uji mujulu chitupa chimbiji chijichikale jijilengesha tujimwa kujela nkonko bwani tujilengesha bwa chini tujilengesha bwalwe ujulo munkachi mwetu ujimwikale Monsanto ujimwikale mwana wamvi jimukulu ni paji ulo munkachi mwetu kena ulo bwa kusangana mumichima yetu mwikale malu abukwapano mwikale bubi bonso wabukwapano tu uji ulo munji mwamba muchitupa cha kumpala bwa yeye kutuleja jila wa moyo jila uji utufila kwa tatu kajibu watwetu kumuna mwakulonda byonso biji Yesu ulo kutulongesha biji bikengela twetu kujilengesha kukujimuna michima yetu kumbusha bubi bonso kujibwikalamu biji bikala bikola bwa muntu kujilengesha bwalukayi bwalu tujibena butekete tujibena mapanga bubi bujikwikale bweze bwetu twetu bulwe buchibijilo kaji muntu yeye mwikale ni chisumi muntu yeye mwikale ni moyo wajanyisha ni moyo wajitapa muntu yeye mumanyile vijimukulu kiunji nsajila ni vijimukulu ewu uji undomba bwa mema kwenza chidikiswa jende na kujimune moyo wende ni itabe vijimukulu ni muntu uji uitaba vijimukulu uji umutabelela vijimukulu uji umutanyila ni meso endaluse ni uji umwambuluisha mabala aji eklesia utupesha batwetu kumuna mwakwanyi na mulumi mwelu luina inajivwa mujipala jakumpala jangata mumukanda wa muprofeta ani mwambi Mikayase
uji utuleja mushindu kai wikala mupanjishe ni bwa kulejibwa ni mwapa kai wikala mupanjishe ni bwa kulejibwa Yesu kavumwanji kulejibwa to kajimunda mumenji amviji mukulu ukavu mwela menji ni Yesu Kristo nikale ni bwa kulwa bwa chinyi bwalu paleji betu bakumpala bavubikale babengeji ijamviji mukulu bavubikale benze ebi bivu michima yabo ibalomba babobo kwenza kibwa chinyi viji mukulu uji utuma mwanende kajikavu mwanji kumutumato mwambi mikayase uji wambila bantu ni Yesu ni alejibwe muchimenga chikese muchimenga chivoka chichikale chitabelela kujibantu to ni Yesu uji ulejibwa mukamusoko kakese ka Bethlehem byonso ebi bijibisokuleja ni umupanjishi utujibinjile ujimwikale mwena bukwekele betwabu Yesu Kristo utujibinjile Yesu Kristo wava munkachi mwetu ujimwikale mwena bukwekele bwalu ujiwitaba yeye bumwana wamviji mukulu uvumu wakubenga byonso uvumu wakwamba ni bijibikengela meme panyi imuna mwakuye kulejibwa mujitunga jinene imuna mwakuye kulejibwa na shimu Itali imuna mwakuye kulejibwa na shimu France kaji Yesu Kristo ujiwitaba jishinga jata twende kena ubenga ebibikavu mviji mukulu mulongo loleto ujifila ni wende moyo mujima ni mamwende Maria uvubambile ni wikale mamwende wa mupanjishi mujifujebe kimwapatukila lupandu lwa bantu bonso Maria ujiwitaba kujija mviji mukulu Maria ujilekelela mubyanza bya mviji mukulu ni mwana ulejibwa munda mwende mwikala mumanyini meme kimupanjishi wa bantu bonso meme mene kimviji mukulu injipanyi mviji mukulu ujiwitaba bwa yeye kuikulejibwa mkamusoko kakese ka Bethlehem bwa kuleja ni Yesu ujimwena bukwekele Yesu ujimwena butumike ni Yesu ujimwikale ujimwitabe bwanyi bivwamviji mukulu mulongo lole bumukavu yeye nkaende mubyele la menji bimuna mwakukumbana bamulaba betwabu ni muvo ye mwikala mwitabane ayakulejibwa mukamusoko kakese munkachi mwa nyama Yesu uji utuleja butumike uji utuleja bukwekele kibwa chinyi mujibala jibiji myaku yende uji wambani inji mulo bwa kwenza jishinga jaye uji muntume kavumulo bwa ye kwenza jishinga jende to kavumulo bwa ye kwenza echichivo ye mwikala musweto uvumulo bwa kwenza jishinga jaye uvumwikale mumutume uvumumutume ujimviji mukulu nijipa jiji Yesu Kristo ulwa milambo ivubikale bafila muchovo chakale ya kushipa nyama kupwekesha mashi ya nyama bwa bantu kupeta lupandu Yesu Kristo ujuyi kupula yonso ujifila yeye mulambo mupya ujumikale Yesu Kristo mashi ende upwekesha pango hose bwa lupandu lwa bantu masha ujuwapwekesha bwalu kwetu twetu bantu bwachinyi bwalu tujibekale bena pekatu tujibikale bena mibi kaje tujitangilayi umoni umwe wakutuji amuni mwakujela lubonko Yesu mufile moyo wende bwalu bwanyi Yesu mwana wamviji mukulu ujuwitaba bwa yeye kulokulejibwa muchikombi cha nyama kajimeme muntu uji Yesu mujifile ni wende moyo mujima uji Yesu mwitabe bwa yeye kumunajikenga jonso bwa bobo kumushipa panko hose nchinga nichinji ngenza bwa meme kulonda Yesu Kristo mulwanyi lwendu kumwena Kristo bwa luka ibwipe bunji ngenza bwa kwela Yesu Kristo twasa kijila bwa mashienda mapwekesha panko hose bwa lukwanyi betwabu betu kabiji kilukonko lumene lutujini bwa kujela bwalu misangu mivule tujitwela menjide pajikuwe wikale ni bumfumu
anyi wewe mwikale ni bukenji kampanda munkati mwaba kwabo bobo kabena kabijini mushinga tu bajibalwa bantu bawewe kutangijila ni meso ajipepeja uju batangila balwa butuishi twawewe kunwina kumala kwena ubato kabijini mushinga tu twetu bonso tujibamanya munkati mwetwemu bajibikale ni bonfumu katu ikutangina bonfumu bwa Chisekeji ani bwa kabila to bwalu twetu bena Kristo ba Ecclesia Katolike tujitutangila anu palombo jibajitunga kajitutangila yimu pavasu wetu twetu bajini bonfumu nujulujika chisumbuka mpanda nujumuikale mukulu wa chota munyi mujulujika bantu abu uju batangila ni meso kai anyi utuba tuila mushinga anyi ni umune mukwabu bwalu yeye ujumuikale kumutu kwa bakwabu bwalu yeye ujumuikale mukulu wa chisumbuka mpanda mwapa ujiye kabena mwako ufika to bwende bumfumu bwa kulo kupita ni bumfumu bwa kabila bwa kupita ni bumfumu bwa Chisekeji nenu baso kwa kula uju ambani mema kimukulu mema kiutu yukwa kula ni musajiji mukulu uju upeta ni bumfumu bwa yeye kwa ambani wewe mutu mnuke jinkuipatishe mubawase beto abu abiche na ngamba ni bitu bienzeka mwetwe mutu abi mukabanda kabitu bienzeka to abi bitu bienzeka mikwa bumyaba meme njingamba malwa tujibamune mikwa bumyaba kia mukabanda to bajini bumfumu kabanfiki jimunda to jingamba malu atwenzeka mikwa bumyaba kia mukabanda to bwalu kabanda mbazi malu oso ajimikalanu mimpe petwabu malo so amukabanda kabanda bazi sentama pawasu munene wa muvile malo so ajimikalanu mimpe kajimi kwa bumyaba yitu jitulwila ni umune aba bajini bumfumu benza malu aji aba bajibu balujika kabayibama yetu abu malo ajibu benza ajimikala anubobo nkaya bajibamanye biji benze ni biebi biji baba peshe bwa kukwata na bimujimu abo bajiba logika kabena babimanye to kimbumfumu buji Yesu Kristo tulongesha to bumfumu bwende bwikale bumfumu bwa kutuleja bupwekela bwa kutuleja jinanga bwa Yesu Kristo kayimunanga bantu kavumo akwita bakujija tatwende to kavumo akwita bagwani avwe panu panshi pa buloba bwa kufuila bantu to bwa kupwekesha mashiende bwa lupandu lwa bantu to uji muntu uji ufika pa buloba mujikenga bwalu mujilejibwa jende uji ulejibwa mwapa wajikenga uji ulejibwa mwapa euvu muntu na shumwa pa buloba kayimwa kwita bwa kulejibwa to bajiba mulela munkachi mwanyama bajiba mulela mwaba mubi musangu wa kumpala unji mema mufika muchimenga cha Bethlehem ivumu mbanye ni bajiba akula kwa Bethlehem uvumuikale musoko munene ni bajiba akula muchikumbi chibu Yesu mulejibwe uji muikale mwaba mulongolo la bipe muikale mwaba mwakane kajipantu mumuna mwabawu bwa musangu wa kumpala ivumu ambani bikengela kuikala mwena jitaba bwa kuitabani euvu mulwe uvumuikale mupanjishi bwalu munyi mujimwa kuikala mwana wangu jimukulu kulejibwa mwaba bwewo betwabu uvumuso kutuleje bupwekele bwende uvumuso kutuleje ni nashimu jimwikale mwena lumu nashimu jimwikale mwena bumfumu kaji mulwe bwa yeye kunjifila bwa bantu bapete moyo kaji twetu ni bwetu bumfumu bwa panu panshi pa buloba tujifila bwa bakwabo anyi tujifila bwa lumu lwetu bwa bamune bangambi bambe ni yeye kimfumu wa chisumbwechi yeye kimukulu wapa wasewu yeye kiutu deside yeye kiutu ikwakula ni musajiji mukulu
Ani yeye kiutufunjila tatu mukubimikanda. Pawikala wewe mubwebe bumfumu buji anubu akutangila entere yebe. Pawikala wewe mubwebe bumfumu buji bwakumwene na bakwabu bwakubenzela bibi ani bwakulendwisha bakwabu. Umuna muntu kaji wambani meme chene kabili mwakwe mupangwa samuto bwalo nanchogi. Ebi bijibi kale benze mupangwa samu chene kabijibi supporteto bikengela ikusambila mupangwa samu kwabu betwabu. Ebi byansu binji ndonda bijibi kale bilejelu binji nupesha chena ngambani mbyamuka banda to. Bilejelu binji nupesha bijibienzeka mumapangwa sama kwabu. Misangu bivule kujipela Kristo bakaji balenduke mulenduke kimbwalu yeye kaendo musukulenduka to bwa bibi chilubyetu bibi twetu jikumutu kwa bakwabu bwa malwa tujitwenza jikaya sankisha bakwabu. Usanga na muntu ukaji ubengani bwa kwela mulambo bwa chini membe byanyi bintu ngela itunyo kubimune mikwabu myaba. Ani bintu byose bitujitwenda tufila bwa kwipaka chisumbu chetu ani bwa kwipaka pawasi wetu katwende tumuna kujibia tu ukaji ubenga ni kwela weba mulambo ukaji ubenga ni bwa kufila weba mulambo kajipika la muntu wewe ujifila mwebe moso wamba ni bumunji mema mwikale mfumu bumunji mema mwikale mulujiki jingenze ni bantu munji muswe batu bambani juju ya chula kiyojuju mena mpusuto bantu baji utakisha bantu baji ulendwisha bajibika ne bantu bamviji mukulu kimbantu bebeto mbakuteke kumutu kwa bantu abu bwakubalujika bwakubalejanjila wa moyo kichuvu Yesu Kristo mwenze Yesu Kristo pabuloba kavumulo kwa kudomine bantu to kavumulo kwa kubalejeni meme pinje ukimfumu injila cheba chikondo palwa chinumu na mwakwenza biuji musweto pawikala wewe ujikumutu kwa bakwako ujifila ukolesha weba moyo bwa wewe kuikala wangata ebi bijibi kala kwa bantu bonso bilobweba wewa Jakabi jebe nijikale jinene. Jakabi jebe nijikale jinene. Bwalu paji muntu ulokwela wenda mulambu kwena mumanye bwalu kayi mwele na mulambu wenda uto. Nitwetu basa jijibakulu batu baje mulambu katututuja ni bumbuja vito. Bwalu mulambu wa muntu kujipansu pajibenze na bakwabu bibi. Kujipansu pajibashipa bakwabu. Munamwa ulongolola mulambu wende ulokufila bwa kujikezula nawe we ujuwanga ta mulambu wau uja wamba ni meme kimfumu jaku mulambu kaji mulambu ni ukuja bebe bwalu mulambu jumwikale chintu cha mushinga mukole mulambu jumwikale chintu chijibuka bayibangata ni moyo wajijinga to ujufila mulambu wende ujufila ni moyo mujima ujufila peut-être ulomba mviji mukulu wende bwa mwangulwishe ulomba mviji mukulu wende bwa mukwatise kubwalu kampanda we ujuwanga ta mulambu ujubweja munzu bumwebe ujuyo kuja uno nawo maluva super ujuja mbwila majitu ujuja mbwila malu au ikale wewe kayebe kuyimwa kujikisha to bwalu pa kukwata malu au ni ulukutwambila byonso nipakwele lukonko wewe uvumuja mulambo bonganyi betwabu betu kabiji kaji byonso binji mwikale mwambe kimbya mukabanda to binji mwambe ebi ujitulonda malu atujitumuna nyapa mikwabu jinu pesha chilejelu kwani mwenu kubena Kristo ba mukabanda baze numune mwaku londa Yesu Kristo
ni panu te kabu bakulu panu te kabu balongo ji babisumbu ani abo bakaji bakulu ani bakaji balongo ji babisumbu numanye mushindu wa kusajila bakwabo bumuvu Yesu Kristo mwikale musajile pantu betwabu tujibumvangane jingele menji na amalu kia mukabanda to Yesu Kristo pajimwikale muno mukati mwa bantu ujimwikale musajiji Yesu Kristo ujutuleje mushindu wa gisajila ujifila bwa bantu bajiba mwela panko hose bwa lupandu lwa bantu kibwachi njinu lomba ni njinu ambilani nenu batu bafila milambo na shimupawa situjitulwila na shimwe tumunwe mumukabanda pawikale utufila mulambo webe wewe tumunuka nijifila mulambo fila kabiji mulambo munena usangisha mviji mukulu utokela mviji mukulu kumoyo uja atumunuka biende niji uja betwabu ujuja mulambo webe atumunuka niji uja kena ukukengesha wewe to ujuja mbwila bujitu bwebe bujitu bwebe kibujiye kaende ujambwila jitu kunijilwe na tonda malu onso awo kumpala kwa bantu betwabu bwandu kwabu butujini bwakukwata mu mabala ajitu kujalelo bujibwikale mushindu kayi utujini bwakwitaba kujijambiji mukulu ni bwale butujitu kusangana mujibala chipiji ni mumukenji mulenga Yesu Kristo ujiumva jija vijimukulu kachi kujipanyi jilo vijimukulu uji umusumula ni umutuma pabuloba bwa yekwikala mupandishi wa bantu kajipaji Yesu Kristo ufika pabuloba kena ukeba bwa kwenze jiswa jende to kena ukeba bwa kwenze jijinga jende to ujilekelela mubyanza bya vijimukulu ujifila ni mwende monso bwa kusajila vijimukulu bwa kwenza ichi chijimu vijimukulu mumutumine pabuloba ni mumukenji mulenga tujitumuna mushindu kayi ujimaria yeye kuma mwende wa mukalenge yeye kuma mwende wa mfumu uvuma kwamba ni meme ijima mwende wa muntu munena chena mwakwe kutanyina Elizabeth to bikengela Elizabeth alokunji Maria kena wenza kunankuto ujenza bumusajiji mwena jitaba ujimwitabe gwani biji vijimukulu mundo ngolele bimuna mwakwenzeka bilonde shile jiswa jende bilonde shile chichi yeye kayenda mulongolo na bwalu bwanyi Maria ujuwa salwendo ujuye kutangila mwana wa Elizabeth ne Elizabeth ukavumweza matu kwa bunyi ubela ni ujimwikale mukajinkumba ujiumu na jisanka ebi bijibilo bisokuleja ni jikenga jebe na shijojo jinenga matu kubunyi munyi vijimukulu kimu kupa moyo to vijimukulu mukumanye vijimukulu jinebe ni ujimumanye sumpa kenu yebe ni kulwa jituku jajuka iyenka yendi kwa kukuleja ni meme ki ujimukufuke meme kitatwebe injumuvu empinjeo kwa kukwambulisha betu abo betu kabiji jinu pesha kachileje lukagese kwa kuleja ni vijimukulu ujimwikale muvuluke muntu yonso ni vijimukulu ujiwenza mikwabu misamu utudeta bwa yeye kumuneni tujibena jitaba anyi ni kunyima kwa jitechibwa iji uji utuleja malu manene kunyima kwa jitechibwa uji utuleja ni ivumu sokumuneni uji mwene jitaba jiba jingi memenji kisha novisia wanyi ivu ni bwakuye kutumunuka ni malonga anyi puko luizi bakavu banga bileme muswika bibuta kushala jitu kujimuba meme kuye kukolezi baji bangambila ni kwenu yo kukolezi to yukulu bumbashi ujuye kumbujimayi kwa kwenza stage meme kushala moyo ngambila ni bilekela moyo ngambila ni intanda ni bafumu bionso mu nebika na bikola meme kuitabo kwa kuye kumbujimayi kwa kwenza chijimu chimwe cha stage bwalu mumenjani mvungele menjini meme muye mpinjeu kunyuma kwa bijimu pinayi bajibantambuishi
abi bivubika le menjani kajimu menja vijimukulu kabu vubika la na ngoto vijimukulu vumanye chivoye mondongo lwele bwalo apa bonso bivumika na bomu promotion batubaye kokolwezi anu meme kayani ki vumuye kombujimani pani fika kombujimani bajibanteka mukuva uvumwikale apa bakulubanyi bavubantu bonso bachina apu kanvumwamba ni byonso bwanyi meme chijimwechi ibimbani kajivi jimukulu uvumwikale nani chitumweze chijimuchijima tumweze ngondo mwanda mutekete provincial ufunjila mukanda wakungambila ni ujuya murome wakwikutumunuka ni malonga ipi byonso ebiji bwakuleja ni menji etu twetu bantu kayena mikale menji ya vijimukulu tu vijimukulu ujimwikale ni wenda mushindo wa kwela menji ni ujimwikale ni wenda mushindo wa kulongolola malu nijiba ngambile ni ujuye muhome aba bonso bavubaye kukolwezi aba bonso bavubambikile bakungambile ni kolesha kumoyo bavubangambile ni peut-être bakunyoke bwalu ujimwikale ni mutu mukole bakavubela menji bwani meme vumwikale mwana buni ba provincial kajimukulu molo jikwanzu jimukulu kabivubika na nkoto bwalu na shikuru wa mukumvu mwika na muyi chitumusomba kumatu kwa bunyi to njimufika kuwa wa mwakuto atije ni malonge shani kunyuma kwa ngondo malongani kunyuma kwa ngondo itano bajibantu minu kwa mukanda bakungambila ni pinje utujitukutumba mu Jerusalem bwawe kwikulongela mu vijimukulu ujimwikale ewu ujiwenda ni bantu vijimukulu ujimwikale ewu ujimumanye chijimukulongolwele wewe kwena mwakutungunuka ni kujidekuraje ni kutekesha mumikoloto bwalo ebibi ujimulombe vijimukulu kimbenzeketo kujijipa ni chikondo bijiyeye mulongolole na jiyeye kayimukwenzela biwewe mumatukwe ba moyo pabuloba ni abyenzele bana tebe ni abyenzele ba mujibu jebe lelo yotetu batangi ne babunyi bena Kristo katolike bajibaye mubisungu bikwabo bajibaye muzbinzambi bikwabo mbaye bwalo bajibasoku muna miracle bajibasoku muna malu manene kim pasteur butuwenza malu to na shimeme panje kusambijila kimeme ujiwenza bwalo abuto vijimukulu ujiwenza bwalo meme panje jimwikana mwena bubi jimwikana mwena mapanga chani chinji nachi bwakukulombela kuti vijimukulu kajipa wikale wewe mwena Kristo ulekele jembe jitaba bwalu ujuye mwamba wakuteka bumushwa mumuntu bakwambila ni malaba ni usumba mashini ujiwenda ujichimba kaja bwalu bintu bijiba kupesha bikwenda mumanyi mwapa ujibibela tangina ibantu babunyi abo batubenza manga tangina imuzu bituwa sombe kaji munyi muchi muntu mwikale ni bukole bwa kupesha bantu bintu meyeye kayinizu kumwimbe yeye kayiwenda mu mashini to kaji ukupesha wewe mashini tujitulekela badushima nitujituita pamalu onso amadi tetu basukutangina mukabanda mwetwemu muchikomo chetu cha Sentama bena Kristo kimbunyi kutujiko babunyi bakaji bumbuke bajibambani babe bamopere byabu bitanu byakubala mumikana bajipa yekuke bamwaba ujuba benzela maluma nene me kujiba kwabu uya ufika mwabawu yeyi mwikale njisama bamusambijila umvwa bimbe kajipunyiwa kwa matu kumabiji jisama jipingana kabiji kajipikale kuvuva kusambijila mubulelela jisama jakupingana bwachini Bwani Yesu Kristo pavumikale upandisha bantu pavumikale ufula bantu kulufu bantu abu kaba upapingana kabiji mububya abuto bantu abu kaba upapingana kabiji njia mpaluto baukisama jabu jikujikala jishika bwakashiji kajuwe ujumuye kuti pastor ujumuye kuti mwena bwana wakukwenzele byonse byakubanga kwenda bimbo bamatu kumakesi bwachini jisama jebe jakupingana bajibikale banuchimba kaja bajibikale banumuna obijini jini
jitaba ja Maria ni jitaba ja Yesu Kristo kibiji pienze kwa bobo kwikala bantu banene tujimu akujebesha muchikondo chetwechi bantu kunyi munyi bajibasambila Maria bantu kunyi munyi bajibasambila Yesu Kristo bwachini bantu boso aba bajibasambila Yesu byose bivumvije umukulu mulongolole bimuna mwakwenzeka kibwachini lupandu lukilupatukila kuti Yesu Kristo ujumwikale muntu munene nujulo mupandishi wa bantu wewe bebe biwikala misangu yebe yonso ujuwita bakwani vijimukulu enzeneba mujimuswe chije vijimukulu mulongolola kwani kwebe chimuna mwakwenzeka nulo muntu munene ni vijimukulu nakutabelela vijimukulu nakwambulishe nikale nebe jiba jonso. Maria ufumika lema mwendo wa mupandishi ufumu wa kwamba ni meme chene mwakuye kulelela mwana muchikumbi cha nyamato meme chene mwakuye kuje Elizabeth bwa meme kumuna mwakuye kumwela moyoto bijibikengela Elizabeth alokunji bumutu tubieto tuenza kwa tutubika na bika na bafu wewe ulokunji ulokungambila ibamalu ni Maria ujutuleje chileje luchikwabu cha mushinga kumanya jipumbulangana tetu bena Kristo Katoliki tututuyikutangilangana mumekwani babunyi tujibamanyana nano kupawa sinto babunyi bajibikale ni kumfumu mekimu mani mwabutu bena Kristo basombela to kaji Maria ujujuka wa yeye kutangila Elizabeth bwakusanga ne Elizabeth Petro ni bwakulo mushindu kai wakusanka ni bagwako bajikubika le mujisanka wakukenga nabo bajikubika le mujikenga tujini bwakujitajisha bwakwikala aba bajibafila jisanka kujibagwako aba bajibabatwajila jisanka ni aba bajibabaleja njila wa kujimviji mukulu aba bajibamanye kujilekelela mubyanza bya mviji mukulu katwika jibantu mwapa ujuwe upita bantu bashala balongana beto abu nukajinolala katwika jitwetu mwapa upita bantu bashala balongana bwalume ya japatukomukana mwebe kena mbulisha bakwaputo ani bwalu byebe byenzeji kabyene bibambulisha to byebe byose byujuwenza kakwina shimuntu umwe ujukutuji la chikashito bonso babani kimutuyi tutukadi bibijile au kichibijilo chende kajipa wikale wewe bumwena Kristo wenza malwana ko ujulonda ngani ujulonda Yesu Kristo ayi ujulonda muntu mukwabo pawikale wewe mwena Kristo ujifila ni mwebe monso kupawasi mekajijipa jakaji kenga kakese ubanga kujapila ubanisha kwelambila kutangila bakwabo wambani te abukibatu balo kufina pakulupa jisanga jamu kwabo jenza jikenga jebe tetu bena Kristo balibasonga mwabeo pinja ujinga bena Kristo bamukabana kujiba kwabo bajikaba ibaso jisanga jaye ujumikala mujisanga to tujitufika twetu bena Kristo ni jitu angana ndeta bena Kristo tuyekwelelana mayikunzuko kumishiku ya mbelo mwena Kristo bwalukayi bwaluye yuki mujisanka bwalu viji mukulu mumpeleshe kajiwe ujepeje bebe bwachinyi viji mukulu kimukubeleshe bwachinye pamanu oso ajiwenza kayena ya kumpalato bamulaba betu wabu kujima kwa kumalu atujitwenza anyichukwa kujikenga jijitulwila jikala jikebanu kujitwetu bantu misangu mifune tuli mujikenga katwanji tujanji kukeba baloji anyabo batupenzela bibitu
wewe kayebe anjijela lukonko jikenga jinji na jeji njifumine kwepi bwachinyi njimwikale mubwalwebo pawikale wewe mujela lukonko mumunani jikenga juji naji kajene jifikila kubyanze bebeto jijikenga jijipantu bikale bakubeshe bwalukimba subi chujumwikale ulombe zambi wepe ujishiye mubyanze byamvije mukolo bwaluye ikene kulekela muntu yujifira kujito uvumo wakulekela Yesu Kristo panko hose uvumo wakwambani wakukumbasha echichivu mwikala mukutumira pagoloba mevije mukolo jumwambulisha ujumujula kulufu bwakuleje ni yeye kyuvumo tuma pagoloba bwakusungira bantu bwakupesha bantu moyo tuikale bena Kristo batibikale ni moyo mukole munkachi mwa makenga jikenga kimwa kwa kashijito kakwene chintu chichipite viji mukolo makanda to kakwene chintu chije viji mukolo kaimwa kujikija to pani mundu peshe chilejelo chali chini mundu peshe bwalu meme pani bumuntu ivumuva jibunga mu muchima wanyu vumwela menjini peut-être njimweza bwalu kubi kibwachini bajibantu mamemo kwa memo kwenza stage kajito na shini mpinjeu apa bavubaye kukolwezi na shumo wa kujiboki mwaji kotambula to bwakunu lejani vijimukulu ujibulongolola ende malu muwende mushindu ni vijimukulu ujimumbanye chijimukulongolo wewe kyujini bwakwenza mweba monso bwakwenza chijiswa jam vijimukulu wewe kyujini bwakujifila mweba monso bwani vijimukulu akumba je chijimulongolo le bwalu kwebe mfunga kula bwa bakulo anyi abo balongoji batotutumuni mikwa nyamba kajipi kale malwana kwenze kamu mwetu munwe mukaba wewe umwena Kristo ukaubenga kwa kufila weba mulambo bwalo pato fila kutumuna chituwenza tumunu kanijifila ni longo lwela vijumukulu webe mulambo musumuzuke eko bakumalo ama 200 francs munyu munju mwakwikala ni 1000 francs ulukubesha vijumukulu 200 francs ulukwelela vijumukulu 100 francs ni 100 francs ujumwikala meno umwelela ukamusumuzuke vijumukulu wewe ujukubesha moyo munyu munju wewe umwena Kristo kachikubusonga bwebe toni pinjeu kutubye kumwaji kwelela vijumukulu mulambo musumuluke kutumwaji kubesha vijumukulu na 1000 francs eba makutabunya tuwela ajimikale 500 francs ajimikale 200 francs ni wewe ujuwinjile ni vijumukulu wakusambe vijumukulu wakupeshe dabomu kajipike sebi ujinabi kwena ubipesha vijumukulu munyu munju winjila kwa vijumukulu akusambe betwabu tuikalayi bena moyo wajipa tuikalayi bena moyo wajitaba bumaria muvuyimwitabe bwayeyo kukumbasha ebibivubikale balongolole bwalukwende kujivijimukulu tuikalayi bu Yesu Kristo ewujiwulwa bwakujifila ni mwende monso bwakusajila vijimukulu bwakukumbasha jijinga ja vijimukulu ni chintu na chichimo cha pabuloba kachimunyi mwachocho kutupandulula ni vijimukulu anyi kukosa malanda yetu ni vijimukulu tushala no patikemene kuji vijimukulu ni vijimukulu wa mulionso amule makokolesha jitabaji yetu fumu ikale nenu Bye.
Seigneur.